Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 18 tarík Epril 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé azan dedde, azanor abas ekkán gorí fúna foré. Ecár azan der añára eçé. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Zoruri hotá ókkol beci asé, Rohingya báiyain ókkol. Cis inore fúniyore, kessú zodi fulu goró dóile, umikká zor dóile, bekkúnottú faida óibo. Hás gorí kessú telifónor uore riport anódde zará asó, ítaralla bóli uore kessú hotá. Hotá fúna zane, Allaye zane. Añí honó dawot gorí no farir. No, yá maik uggúa lagaiyí. Maikor muúntu gom gorí hotá buzá zane no zane hoi no fari. Ónora mesej do zará asó, ítara añí ót fai. Kessú zará niki riport ókkol anó, telifónor mazé baf loi fua loi hotá hoór, yá bafe, báiye báiye hotá hoór, maa fua hotá hoór, híin abbar eçé aníyor dór, kiyór bonnaiyor, kiyór namor. Fóti tuáñr ekkán detail dór diye, mui mo malloi hotá hoiyóm de dabri cómor mazé en hoiyóre, mui mo badilloi hotá hoiyóm de cóñço godilor mazé en hoiyóre, mui mor báiyor loi hotá hoiyóm de feramfuror mazé en hoiyóre, abas yían rekod goródde, cis yíanor zoriya tuáñr bái íbar uore luksan aibó. Entezar goró. Cis yíanor zoriya tuáñr bái íbar uore luksan aibó. Hóbor dór bála hotá. Hóbor dór bála hotá. Lekin híyanor uore target óibo. Manúic íbar uore tui kiyólla iín hoiyós, engori hoiyós, moijjé de iín hoçé deikkós, héndilla manúic íbar uore target óibo. Tui íbare sulat basaite muckil ói zaibo. Basoinna de Allah, maroinna Allah. Lekin híbar uore ze ekkán musibot aibo, yíanor uore tui muckilot fori zaiba. Cis yían abodon acá gorí de tui cis yían ottú basi táiba, telifón gorí riport diyan uore tui fúinno, behétor bála hotá. Yíanore tui hoó hotá. Fúinno né, añí górot telifón goijjílam de ói, yá en goijjílam de ói, añí hóbor faiyí endilla endilla, yían. Bála óiye, bura óiye. Uán no hoiyó, honnán, añár bafor loi telifón goijjílam, maar hotá gín maincóre fúnor, yá beçir hotá maincóre fúnor, yíanor zoriya tuáñr femilir uore, tuáñr báiyor uore, folanar uore, dasanar uore, inor uore nuksan aiyér. Aiyér, tui basi failla, alhamdulillah. Kiyá? Bálattú baró zala beci. Decór mazé ehón soledde hálot tui dekó. Ósir aái no faror. Kemor mazé ki ki ór, intu kessú hotábattára hoói, yían abbar ói, yíanor uore tuáñr eçé zaibo. Kemor mazé keén keén ór en hoódde óile, kúille, elóm ze honó mastor, mastor gín, mastoror modarasa kúille, mouloiye, mouloir modarasa kúille, bizines eri. Ze se fonnano hore híte zualor duan kúille, híte zual fuali tuali saser, atta banar, zar zar bizines tar tar. Mouloi mouloir bizines gore, híte ebadot goribo, no goribo, híin ítar la hás. Kuran Córif fori zane buzi buzi, híin suwab ítar eçé, tuáñr ikká no aibo. Íte ítar zagat. Mastor, mastor gín, mastor bizines gori fare, fuain forai fare, fuaindore torokki loi zai fare. Hé, ín íbar bizines, íbar lai hás. Bangalor gín, Bangalor gín, Bangalotte hás. Ziín elóm kolom no zane híinore Bangal hoó Rohingya hotá mazé. Ei híinor gín híinolla hás. Mani íte untun gorí no zane, ekka ekka zane de híin loi no ahal dual sañsi ere zal tal tuni, híin loi soli zaibo, híin ítalla hás. Yá zar zar bizines te kúille de eçé, hóraf maincé zaiyóre hítarattú, tor modarasar mazé edún fuain asé, háfez kánor mazé, tui kissú kiyá Rohingyattu fua uggúa dhoóñr óile, behazur óile, dhoóñr zabikká óile, agottú mane dini, din cíkaiyum, fua uwá ebadot goillé añí kissú faiyum. Enko. Héçe fuain gólai di. Ó mouloi zeibáye fonná forar, mouloi híbaye fuain ínoré bese. Maa bafe tohón háfez fuaindore hédun thiañ di no fare. Iskulot foredde ínoré tohón hédun thiañ di no fare. Honó dóilla sole de eri fonná foribálla. Toh zaré eçe diyé, híte ze fotot, fuain ínoré ikká loi zargói. Í maa bafe hoiyó no fare. Ó, ítararé unti mastor, ustade cíkadde, Ar kissú kissú hóraf fotóttu kissú kissú thiañ de. Hóraf fotóttu kissú kissú thiañ de. Thiañ híin loiyóre ítara oçé uggúa uggúa sain goré. Noóile híinoré dóñk der. Zodi se tui thiañ híin loódde asá, tui zodi no zos de óile tor báiyor mari felaiyum, tor bóinor mari felaiyum, toré mari felaiyum, tor mare mari felaiyum, engori gura gura fuain ókkol but buri buri óre, nafot doijjar hañsa hañsa duñrat diya, hóraf maincé. Iín azadir laikká manúic no. Iín azadir laikká manúic no, iín hóraf maincé dedde. Gorom beci lager. Toh hóraf maincé iín dedde, tuñí cis híinottú basibálla kucíc goró. Tuáñra fuaindóre basó. Cis híinottú fuaindóre basó. Toi aró arekkán zoruri hotá, híntu duwá, goto hailla, foóru, dudin fán, Etailla fara, Boitailla fara, Atahañsé ziín asé eriya, Feramboror uttor doin mikká, Atahañsé fara iínor mazé duwá uggúa háfes sáb, tokoriban tin zon ya dui zon manúic zaiyóre tuáñrattú, añárattú Mogólla uggúa ówa foribó, háfes ókkole hoódde. Mogólla uggúa ówa foribó, uggúa moloi sáb asé, uggúa háfes sáb asé. Dawot diyé dé eçé, dawot maincóre dedde eçé. Añárattú Mogólla uggúa ówa foribó, Mogé añáráre hók dibo óiye, Mogólla uggúa ówa foribó, toi Mogór sáñt diya forer añárattú. Tuáñra zeéne faro, héene de asé, añáráre sáñt do. En hoiyóre, sáñt no dile tuáñrar uore muckil aibó. En hoiyóre nam thíkana lekíyore loi zargói foñte gañçe, de asé duane dane boiyóre, duwá uggúa moloi sáb, uggúa háfes sáb. Etailla fara, ar Atahañsé ziín asé eriya, Acikka fara, er modde aró hokkán fara. Iínottú nam geram ókkol, lis ókkol loiyóre zargói moloi sáb, edde háfes sábe. Tóile aijja hailla bútor fúnok, hodún fuain mori giyói, iínoré cóhid no hoibó. Uggúa musolmanoré maitto giyó, éçe tuñí moijjó, tuñí cóhid nái. Tuáñr fua jahannamot giyói de. Uggúa musolmanoré maitto giyó, héçe tuñí moijjó. Musolman íba niróc ók ya barik ók, héçe tuñí moijjó. Toi tuñí de asé, giya zaiba goi de, jahannamot zaiba goi de, héndilla direct. Toi e halotor uore tuñí hínottú yó basi faille gom óibo. Hello? Asé, asé, asé. Há, cis hínottú yó basonnan zoruri asé. Baki raká aró beci cóñço gozil, bor gozil, Mangala, Ferampuru, iínor kissú beci bura ara ókkol asé. Ar yíantu de asé, Busidongor mazé, ziín Monnafara, Donnafara, Nafara, iínor kissú bura ara hóbor ókkol asé. Héndilla Mamra elakar kissú bura ara hóbor asé. Allah taala toufik douk. Añí kissúkkonor bútore aró baraiyé. Uggúa hás gorba aiccé, telefon goríyore, baiggé gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar deri gorí sá, abar maik ibá ki sóiyi soler né no soler.